пӱткілеп. Ойлар хырлар пӱткілеп парыбысхан, ойлар хырлар пӱткілеп парыбысхан. Хостап сал прай ла, ӱзінең. Ойлар хырлар пӱткілеп парған. Ой, ойлар хырлар пӱткілеп парған. Ты что там, какие-то эти обрывы, что ли, рисуешь? Нет. Ойлар хырлар пӱткілеп парған. Ойын кӱлері пӱткілеп, хостап, ӱннең, хостап прай, ниме син ысчазың, прай хостап сал. Че? Че? Ойлар хырлар пӱткілеп. Ойлар хырлар пӱткілеп парған ойын кӱлері. Ойлар хырлар пӱткілеп парған ойын кӱлері пӱткілеп ох парған. Че? Ойлар. Ойлар хырлар пӱткілеп парыбысхан. Ойлар хырлар пӱткілеп парған. Ойын кӱлері пӱткілеп парған. Ойлар хырлар пӱткілеп парған. Ойын кӱлері пӱткілеп ох парған. Ойын кӱлері пӱткілеп ох парған. Хайда анда прай, пусто, пусто, ӱннең. Орта чох, тогда неправильно должно быть. Ойлар хырлар пӱткілеп парған, ойын кӱлері пӱткілеп парған. Ну да, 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 да. Почти что. Ойлар хырлар пӱткілеп парыбысхан, ойын кӱлері пӱткілеп ох парған, да. Обычно они там р не проговаривают, кизильские заморочки, парған, тиген, килген нимес, тиген, парған, кизильские заморочки, все. Французские дела, понимаешь, парған, тиген. Че? Че? Ойлар хырлар пӱткілеп. Ойлар хырлар пӱткілеп парған, ойын кӱлері. Ойлар хырлар пӱткілеп парған, ойын кӱлері пӱткілеп ох парған. Ну, надо, давай, давай. Да, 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 да. Ойлар хырлар пӱткілеп парған, ойын кӱлері пӱткілеп ох парған. Ойын кӱлері пӱткілеп парған. Ну, анаң андар. Ойын кӱлерінің тӱбінде. Вот мында ойын кӱлерінің тӱбінде. Ойлар ба палыхтар андох ӱскілеп парадыр, я, ну, мында. Хайда палыхтар анда? Евгений Савич, похож на это? Да, че? А давай же. Иксті бе? Надоели мы тебе, да? А? А, я занимаюсь. Видишь, как хорошо надо заниматься, хорошо. Интересный материал, интересно работать. Давай, давай, давай. Ойлар хырлар пӱткілеп парған, ойын кӱлері. Ты на войну собрался, что ли? Ну, всё нормально, песня. Итті кізілер синің алып. Итті кізілер все заслуженные, видишь, заслуженные всей России, понимаешь? Все такие, знаешь, педагоги перед тобой сидят. Син спокойно объясни. Ойлар хырлар пӱткілеп парған, ойын кӱлері пӱткілеп ох парған. Ойын кӱлерінің улуғ тӱбінде ойлар ба палыхтар ӱскілеп чададыр. Я? Че? Объясни нормально. Устап алса болады. А? Ойлар хырлар пӱткілеп парған, ойын. Вот, ойын, син что горячишься? Ойлар хырлар пӱткілеп парған, ойын кӱлері пӱткілеп ох парған. Если ты вот так вот громко скажешь, там, представь, перед тобой сидит хан, да? Он кушает, понимаешь? А ты ему: «Ойлар хырлар». Он тебе возьмёт копьё так. Ты чё меня пугаешь? И всё тебе, понимаешь? Тебе нужно аккуратно, чтобы у него пища нормально шла туда, понимаешь, вот, чтобы он кушал, чтобы ты ему не мешал. И в то же время фон был, да, там. Ойлар хырлар пӱткілеп парған, ойын кӱлері пӱткілеп ох парған, да. Ойын кӱлерінің тӱбінде ойлар ба палыхтар ӱскілеп чададыр. Ойлар хырлар пӱткілеп парған, ойын кӱлері. Не декламируй, не надо, не надо декламировать. Ойлар хырлар пӱткілеп парған, ойын кӱлері пӱткілеп ох парған. Ну, надо, ойлар, я не помню слова. Давай, что там? Ойлар хырлар пӱткілеп парған, ойын кӱлері ӱскілеп парған. Да. Ойын кӱлерінің тӱбінде ойлар. Ойын кӱлерінің улуғ тӱбінде ойлар ба палыхтар. Давай, давай. Ойын кӱлер. Ойын кӱлерінің тӱбінде ойлар ба палых ӱскілеп ох чададыр. Ну, почти, да. Ойын кӱлерінің улуғ тӱбінде ойлар ба палыхтар ӱскілеп турлап чададыр. Че? Ойын кӱлерінің тӱбінде ойлар ба палых ӱскілеп ох чададыр. Вот, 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 ну, всё. Всё, Сергей Александрович почти курит в стороне, можно сказать. Понимаешь, почти сделал. Ага. И мы будем завидовать тебе, как ты поёшь. Понимаешь? Давай. Дальше. Устал, ну? Так ты молодой, ты должен вообще, у тебя память должна быть острее раза в три, чем у нас. Чё, хватит, да? Надоело, неинтересно? Давай, давай. Ну, понятно, да? Спасибо. На запись слушать. Да, да. Слушай и копируй, всё, ничего сложного нет. Давай.